Azul fell-akent, azul fell-awent, tanemmirt ɣef tekdi-nwen, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Aql-aɣ nemlal-d i tikkelt nniḍen i wakken ad nefk kra n yiwellihen, u ad nefk tiririt ɣef tuttriwin i tid i d-yeqqaren amek ara xedmeɣ. Ass-agi d weltma-tneɣ Dalila, tenna-d: "Azul a Sonia." Tenna-k: "Sɛiɣ yiwen n usteqsi, sɛiɣ yiwen wugur, ilmend imi nettat tella tezdeɣ lakked yiwen, tenna-k lliɣ lakked yiwen wergaz, ur ẓriɣ ara belli yezweǧ, tenna-k, maca netta yezweǧ lakked trumit, yenna-yi-d ur zmireɣ ara ad s-ttixreɣ." Tenna-d: "Xas akkenni imi i t-ḥemmleɣ, qqimeɣ yid-s, sɛiɣ-d yid-s aqcic." Tenna-d: "Membeɛd yeǧǧa-yi, yeǧǧa tarumit-nni, iruḥ ar tmurt, yewwi-d yiwet n tmeṭṭut taqbaylit, yuɣ-itt, yedder yid-s." Tenna-k: "Nekkini argaz-agi-nni ḥemmleɣ-t ar tura." Xas akkenni mmi yesɛa 18 iseggasen, tenna-d ass amezwaru imi s-nniɣ aql-i s tadist, atan ad sɛuɣ aqcic, yenna-yi-d mačči inu uqcic-agi, nekk ur ẓriɣ ara amek i t-id-tewwiḍ, ur bɣiɣ ara ad sɛuɣ aqcic yid-m, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ihi, tenna-d, sɛiɣ-d aqcic-agi-nni weḥd-i, rebbaɣ-t-id weḥd-i, smeɣreɣ-t-id weḥd-i, tura imi yewweḍ 18 iseggasen, argaz-agi-nni yenna-yi-d: "Ferḥeɣ aṭas imi sɛiɣ mmi, ferḥeɣ imi sɛiɣ aqcic yid-m." Tenna-k netta atan mazal-it akka d ddunit-is, ma d nekkini ḥemmleɣ-t aṭas, ur zmireɣ ara ad s-ttixreɣ, amek ara xedmeɣ? Amek ara txedmeḍ? Xdem akken i txedmeḍ 18 iseggasen-agi iɛeddan. Di tmurt n Fransa ulac la polygamie. Ass amezwaru ideg tessneḍ argaz-agi, yenna-yam-d yesɛa tameṭṭut d tarumit. Kemmini tṣebreḍ, tesɛiḍ asirem ad yeǧǧ tarumit-nni i wakken ad d-yuɣal ɣur-m. Ass mi yeǧǧa tarumit, d acu i yexdem? Ur d-yusi ara yuɣ-ikem kemm. Iruḥ yuɣ tameṭṭut nniḍen. U ilaq ad nẓer belli aqcic-agi-nni tesɛiḍ yid-s, mačči s zzwaǧ akka, ur d-turiḍ ara belli tzewǧeḍ yid-s, argaz-agi, tɛaceḍ kan yid-s, tesɛiḍ aqcic yid-s, maca yugi ad yesteɛref belli d mmi-s. Tura mi meqqer am yeqqar d mmi, iḥemmel-it, iɛǧeb-as lḥal imi yesɛa aqcic yid-m. Bɣiɣ ad ẓreɣ aqcic-agi-nni amek i yers, d acu i yersen ɣef lekwaɣeḍ-is, ma d agla yefka-yas isem baba-s-agi neɣ ala. Tis snat, yeǧǧa tarumit, iruḥ yewwi-d tameṭṭut nniḍen. Mačči ɣer ɣur-m i d-yusa, mačči d kemmini uɣur i d-yuɣal. Lukan i s-yehwi, lukan i kem-iḥemmel, tili iserreḥ-as i trumit ad d-yas ɣur-m. Kemmini tḥemmleḍ-t. Aseqsi ara m-fkeɣ, netta ma d agla iḥemmel-ikem? Wagi d aseqsi ara tefkeḍ iman-im. Akka, mačči argaz-agi-nni yerra-kem d tiqenṭert. Mkul mi ara iwali ulac tameṭṭut di ddunit-is, ad d-yuɣal ɣur-m, axaṭer yeẓra teckunṭḍeḍ, yeẓra-kem ur tezmireḍ ara ad as-tserrḥeḍ, yeẓra tḥemmleḍ-t, daymi d am-ixeddem akkagi. Akka, ihi, nekk ad am-iniɣ, akken i tesɛeddaḍ 18 iseggasen-inem lakked mmi-m, ara tkemmleḍ tudert-im. Argaz-agi, ma iḥemmel-ikem, ad iruḥ ad ibru i teqbaylit-agi i d-yewwi, i wakken ad kem-yaɣ kemmini. Ma yella tkemmel akkagi, ad d-yettas kan i wakken ad isew lqahwa, ad isew latay, ad yečč imensi, melmi s-yehwa ad iruḥ, melmi s-yehwa ad iruḥ. Ayagi mačči d ayen ad kem-iɛiwnen, xaṭer skud ad tettwaliḍ, skud ad tettmektayeḍ, skud ad teckunṭḍeḍ, ad teṭṭfeḍ di tayri-nni tesɛiḍ ɣur-s. Nekk ad m-iniɣ ɣelq-as akk tiwwura. Mmi-m atan yesɛa 18 iseggasen, yessen anda i yezdeɣ baba-s, ma yebɣa ad t-iwali ad iruḥ ɣur-s, ma d kemmini ɣelq-as akk iberdan ar ɣur-m. Ur tezmireḍ ara ad tidireḍ akkagini, kemmini tḥemmleḍ-t, netta yesseqdac-ikem. Akka? Ihi, d ayagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, d tagi d tiririt ara m-fkeɣ ɣef usteqsi-inem. Amek ara txedmeḍ? Beddel kullec, beddel tilifun-im, beddel axxam-im, beddel yakk, ur yettuɣal ara ad kem-id-yaweḍ, ur yettuɣal ara ad kem-id-yaf wergaz-agi, akkenni ad tɛiceḍ tudert-im, u ad tkemmleḍ ɣer zdat. Acuɣer tḍeggɛeḍ 18 iseggasen di leɛmer-im, ur tufiḍ argaz nniḍen ukud ad temsaɛafeḍ di tudert, ur telhiḍ d ddunit-im, ur tɛaceḍ tuzuft-im am tlawin merra. Kemmini teṭṭfeḍ deg urgaz-agi, netta ur yeṭṭif ara deg-m, iserreḥ-am. Asmi yeǧǧa tarumit, iruḥ yewwi-d tameṭṭut nniḍen, mačči ɣer ɣur-m i d-yusa, mačči d kemmini i d-yeɛna, dinna ara tfehmeḍ lfilm. Asmi i s-tenniḍ aql-i sɛiɣ aqcic yid-k, yenna-yam-d mačči d mmi, ass-nni ara teẓreḍ argaz-agi ur kem-iḥemmel ara. Ass-n fi d-turweḍ ulac-it, ass-n fi tṛebbaḍ ulac-it, ass fi tettɛawazeḍ uḍan yehlek mmi-m ulac-it. Akka, tura mi yewweḍ d argaz, yefreḥ belli yesɛa aqcic. Ur teḥwaǧeḍ ara. Amer lebɣi ur teḥwaǧeḍ ara ula d nekkini. Ur ttraǧuḍ ara ad am-fkeɣ tiririt, xaṭer tiririt tban. Ẓriɣ belli kayen akkagi i m-d-nniɣ yakk teẓriḍ-t, meɛna tugadeḍ ad tamneḍ. D ayagi i d am-yeḍran. Ayɣer? Axaṭer argaz-agi am yergazen yerkulli yessnen ad hedren, ḥemmlen ad sqedcen iles-nsen. Gluk, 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 iwakken ad sseɣlin tilawin di tfextin. Ihi, ma kem-yeḥwiǧ ad yettqizzib, mi yerwa ad yettjellib. Ha-t-an ihi. D ayagi kan ara m-iniɣ a Dalila, tanemmirt, ssarameɣ-am tabɣest, imi mačči d ayen isehlen, ticki nḥemmel albaɛḍ, yewɛer i wakken ad t-nettu kan akkagi, maca ad am-iniɣ nekkini win i kem-ibeddlen s ibriw, beddel-it s iclem-is. I wakken ad tettuḍ argaz-agi-nni, ffeɣ, cebbeḥ, qeɛɛed-d iman-im, ruḥ ad d-tafeḍ axir-is. Tanemmirt, ar timlilit.